מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף כ"א עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ"א עמוד א' די לעצטע שורה. קרא אחד קריאה שניים יצאו. אין די משנה איז געשטאנען, הגם איך דארף האבן איינער זאל מיר פארליינען די מגילה איך זאל יוצא זיין, און נארמאל ווייס איך דאך אז תרי קלי לא משתעי, טאמער צוויי מענטשן קומען מיך מוציא זיין מיט די זעלבע זאך, קען איך זיך נישט קאנצענטרירן, קען איך נישט ריכטיג צוהערן, און פון דעם בין איך בכלל נישט יוצא. זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן ביי קריאת המגילה איז אנדערשט, אפילו האסט צוויי מענטשן וואס לייענען דיך פאר, זאלסטו וויסן ביסטו יוצא. און אויף דעם זאגט די גמרא תנא האבן מיר געלערנט, מה שאין כן בתורה. ביי קריאת התורה איז דאס נישט אזוי. ווען איך זאל האבן צוויי מענטשן וואס לייענען איך מן התורה, און זיי וועלן מיך מוציא זיין מקריאת התורה, זאלסטו וויסן ארבעט דאס נישט. ווייל תרי קלי לא משתעי, איך דארף האבן זיי זאלן מיך מוציא זיין, איז פון איין מענטש קען מיך מוציא זיין, אבער צוויי מענטשן צוזאמען זאלן זיי ליינען, און ביידע ווילן מיך יוצא זיין דאס גייט נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אויך אזוי, בתורה, ווען עס קומט צו די תורה, און דו ווילסט יוצא זיין מקריאת התורה, איז אחד קורא ואחד מתרגם, דארף איך האבן איין בעל קורא וואס ער איז מיך מוציא, אין די אלטע צייטן נאך געווען א מתרגם אויך, מען האט איבערגעטייטשט די פסוקים אויף אראמעיש, דאס הייסט בעל קורא האט געליינט א פסוק, געסטאפט, די מתרגם האט עס איבערגעטייטשט כדי מענטשן זאלן פארשטיין וואס טוט זיך דא, וואס ליינט מען, וואס איז די מצוה, וואס איז די תורה דיך מחייב, און אויף דעם זאגט מען די ברייתא זאלסטו וויסן, די בעל קורא מוז זיין איינס, און די מתרגם מוז זיין איינס, ווייל פאר צוויי מענטשן קענסטו נישט צוהערן, ובלבד שלא יהא אחד קורא ושניים מתרגמין. נישט נאר ביים ליינען אליינס, ווען ער קומט דיך מוציא זיין מקריאת התורה קען איך נאר האבן איין מענטש, נאר אפילו פאר מתרגם זיין מוז דאס אויכעט זיין איין מענטש, ווייל דו דארפסט פארשטיין וואס דו ליינסט דא, און ווען דו הערסט דא פון צוויי מענטשן קענסט דיך נישט קאנצענטרירן פארשטייסטו שוין גארנישט מער, און פאר דעם זאלסטו וויסן מוז איך האבן איין בעל קורא און איין מתרגם. אבער לייגט די ברייתא צו, ובנביא אחד קורא ושניים מתרגמין. ווען ס'קומט צו נביא, הייסט מ'גייט פארלייען די הפטורה, דארטן אביסל אנדערשט. די הפטורה אליינס, ווייטער דאס דארפסטו יוצא זיין, קען איך נאר האבן איינעם. אבער די מתרגם און דער וואס טייטשט איבער, היות די הפטורה איז דאך געווען אויף לשון הקודש איז רוב האבן ממילא פארשטאנען, אבער דער וואס האט נישט פארשטאנען האט מען דאך גענוצט א מתורגמן, איז וויבאלד דאס נישט געווען ארויסצונעמען דינים פון דעם, צו פארשטיין הלכות פון דעם, האט מען נישט אזוי מקפיד געווען דארטן. און פאר דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, ושניים מתרגמין, קען איך האבן צוויי מענטשן וואס זענען מתרגם, אבער בלבד שלא יהיו שניים קורין ושניים מתרגמין. זאלסט דיך אבער נישט איינרעדן וויבאלד איך קען נוצן צוויי וואס טייטשן איבער, קען איך אויך נוצן צוויי וואס לייענען פאר. ניין. אפילו ביי הפטורה, איינער זאל מיך פארלייענען און צוויי זאלן מתרגם זיין, דאס גייט יא. זאגט אבער די ברייתא, ובהלל ובמגילה, אפילו עשרה קורין. ביי הלל מיט די מגילה איז אבער אנדערש, קען איך האבן אפילו צען מענטשן זאלן מיך פארליינען צוזאמען, איך הער עס, בין איך יוצא. יעצט די ב"ח נעמט ארויס די ווערטער ועשרה מתרגמין. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מאי טעמא, פארוואס טאקע? וואס איז אנדערש די מגילה, וואס איז אנדערש הלל, וואס דארט קען איך האבן אפילו צען מענטשן זאלן מיך פארליינען, פארשטייט זיך זיי אלע ליינען די זעלבע צייט די זעלבע ווארט, קען איך יוצא זיין. ווי קען דאס זיין? אויף דעם זאגט די גמרא כיוון דחביבא יהבי דעתייהו ושמעי. פון רש"י משמע כיוון דחביבא מיינט, ס'איז א זאך וואס געשעט נאר אמאל א יובל. ווי אפט לייענט מען פאר די מגילה? איינמאל א יאר. הלל ווי אפט געשעט עס? יא, מער, אבער אויך ס'איז א unique זאך. איז פארדעם די מענטש האט הנאה דערפון, די מענטש וויל עס צוהערן, און פארדעם קען ער זיך קאנצענטרירן, און אפילו ער הערט פון אפאר מענטשן, ער ווייסט דאס איז זיין מענטש און דארטן מאכט ער מיט. די מאירי וויל טענה'ן ניין, כיוון דחביבא מיינט צו זאגן, די מענטש פרייט זיך אזוי מיטן נס, די נס פון פסח, די גאנצע יציאת מצרים, בצאת ישראל ממצרים, ס'הייסט, ער לעבט מיט דעם, די מינוט ער לעבט מיט דעם, אה, איז דאס זיינס, פאר דעם קען איך האבן אסאך מענטשן זאלן מיך מוציא זיין, די זעלבע זאך מגילה, דאס איז מיין נס, קוק כלל ישראל איז דא צוריק געווארן א פאלק, מען האט צוריק מקבל געווען די תורה, ער לעבט מיט דעם, דאס איז, ס'איז זיין שמחה, דאס איז זיינס, און פאר דעם אזא זאך, וויבאלד ס'איז חביבא, יהבי דעתייהו ושמעי. איז געשטאנען אין די משנה, מקום שנהגו לברך יברך. האבן פארשטאנען ס'איז דא געווען עפעס א מנהג, יא זאגן א ברכה אויף מגילה, נישט זאגן א ברכה, און אויף דעם זאגט די משנה, יעדער מענטש לפי זיין פלאץ. אויף דיין פלאץ מאכט מען א ברכה, פיין זאלסטו גיין מאכן א ברכה. אה אין דיין פלאץ נישט, פיין זאלסטו נישט מאכן. איז אמר אביי זאגט אביי, לא שנו אלא לאחריה. די גאנצע שאלה דא איז נישט צו גיי איך מאכן א ברכה פאר קריאת המגילה, אוודאי דאס דארף מען טון, די שאלה איז נאר לאחריה, נאכן ליינען, דא איז געווען די שאלה, מאכט מען יא ברכות מאכט מען נישט ברכות, און פאר דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן לא שנו אלא לאחריה, אבל לפניה מצוה לברך, פארדעם אוודאי דארף מען מאכן א ברכה. דאמר רב יהודה אמר שמואל, כל המצוות כולן מברך עליהן עובר לעשייתן. ווי ער זאגט שוין רב יהודה אמר שמואל, כל המצוות, אפילו מצוות נאר דרבנן, זאלסטו וויסן דא א חיוב צו גיין מאכן א ברכה ווען? עובר לעשייתן. וואס מיינט עובר? ממש נאנט. דו גייסט יעצט מאכן א זאך, דו גייסט יעצט מאכן א מצוה, ממש פארדעם גייען מיר מאכן א ברכה. עובר לעשייתן. און ער נוצט נישט דעם לשון קודם לעשייתן. קודם לעשייתן וואלט משמע געווען פינף מינוט פארדעם, צען מינוט פארדעם, א שעה פארדעם, ס'מוז נישט זיין זיין צוזאמען. און אויף דעם זאגט ער ניין, עובר לעשייתן ממש סמוך צו דעם זאלסטו גיין מאכן א ברכה. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי משמע דהאי עובר לישנא דאקדומי הוא, ווי ווייסטו בכלל אז דאס איז א לשון פון מקדים זיין, מאך עס ממש פארדעם? איז אמר רב נחמן בר יצחק זאגט רב נחמן בר יצחק, אמר קרא, כ'האב א פסוק אין שמואל, וירץ אחימעץ דרך הכיכר ויעבור את הכושי. דארטן רעדט זיך די מעשה מיט דוד המלך מיט זיין זון אבשלום וואס האט זיך מורד געווען קעגן דעם טאטן, איז למעשה זיין זון איז געווארן געהארגעט, איז יואב, וואס ער איז געווען דער שר צבא פון דוד המלך, האט צוריקגעשיקט א מעסעדזש מיטן כושי צו דוד המלך אים מבשר זיין זאלסטו וויסן, דיין זון וואס וואס לויפט דיך נאך, דיין זון וואס וויל דיך הרג'נען, דיין זון וואס וויל דיך איבערנעמען, מען האט אים געהרג'עט. אבער למעשה, דער אחימעץ, ער האט געוואלט זיין דער וואס קומט מבשר זיין פאר דוד, ווי שטייט אין פסוק וירץ אחימעץ דרך הכיכר, איז ער געלאפן דרך הכיכר, ויעבור את הכושי און האט איבערגענומען דעם כושי, ס'הייסט אנגעקומען דארטן פארדעם. זעהסטו דאך פון דא ויעבור איז פון לשון פארדעם, און אויב אזוי זעה איך פון דא עובר לעשייתן מיינט צו זאגן מאך עס ממש פארדעם. אביי אמר מהכא, אביי זאגט איך האב א צווייטע ראיה, והוא עובר לפניהם, שטייט דארט ביי יעקב אבינו ווען זיך געטראפן מיט עשיו, האט געלייגט דארטן די גאנצע משפחה, והוא עובר לפניהם ער איז געשטאנען דארטן פון פאר זיי. איז אביי געטענה'ט דעם פסוק וואס מ'האט דא פריער געברענגט פון רב נחמן בר יצחק, וירץ אחימעץ, ווייסט דאך נישט וויפיל פריער אדער וויפיל שפעטער איז אנגעקומען. נאר דא ווען איך האב יעקב אבינו וואס שטייט דארט מיט זיינע קינדער, איז ער מסתמא געווען ממש פאר זיי, פארשטיי איך אז דער פסוק זאגט מיר והוא עובר לפניהם, מיין איך דאס מיינט ממש פאר דעם. און זאגט אביי ואיבעית אימא, אויב ביסטו אויף דעם אויך נישט זיכער, זאגט ער מהכא, איך האב נאך א פסוק, ויעבור מלכא לפניהם וה' בראשם. איז די פריערדיגע פסוק געווען אין די תורה, אביסל שטערקער, אבער לאמיר זאגן וועסט עס נישט אננעמען, איז ויעבור מלכא לפניהם, משיח לעתיד לבוא וועט גיין פאר כלל ישראל, וה' בראשם, און דער אייבערשטער וועט זיין ממש פאר זיי. אבער ווי גייט דער מלך המשיח, ויעבור מלכם לפניהם? פארשטייט זיך אז כלל ישראל גייט, גייט ער ממש מיט זיי, זעה איך די לשון פון ויעבור איז ממש צוזאמען, און קענסטו ברענגען א ראיה פון דארטן. איז למעשה רב נחמן בר יצחק וואס האט ער געדארפט ברענגען די פסוק פון וירץ אחימעץ? תירוץ איז ווייל ער האט געטענה'ט די פסוק פון אביי והוא עובר לפניהם איז יא עובר לפניהם מיינט טאקע פארדעם אבער עובר אליינס אפשר מיינט עס נישט. אויך אינעם צווייטן פסוק ויעבור מלכא לפניהם וויבאלד ס'שטייט ויעבור מיט לפניהם צוזאמען אה צוזאמען מיינט עס ממש פארדעם אבער עובר לעשייתן נוץ איך דאך נישט דעם ווארט לפניהם איז גיין ברענגען א ראיה פון דארטן האט ער געטענה'ט דאס איז נישט קיין גוטע ראיה, ברענגט ער זיין פסוק, ווי האט די גמרא שוין דערמאנט, וירץ אחימעץ דרך הכיכר ויעבור את הכושי. זאגט די גמרא יעצט אזוי, לפניהם מאי מברך, okay, פארדעם זאגסטו דארף מען אוודאי מאכן א ברכה, עובר לעשייתן, פיין וואס די ברכה? זאגט די גמרא רב ששת מקרטזיא איקלע לקמיה דרב אשי, ובריך מינך, האט ער געזאגט די דריי ברכות מ' נ' מ' נ' ח', וואס מיין מ' איז מקרא מגילה, שעשה ניסים, און שהחיינו, דאס זענען געווען די דריי ברכות וואס ער האט געזאגט פארדעם וואס ער האט געליינט די מגילה. ולאחריה מאי מברך, וועלכע ברכה האט ער געמאכט נאכן ליינען? זאגט די גמרא ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, הרב את ריבנו, והדן את דינינו, והנוקם את נקמתינו, והנפרע לנו מצרינו, והמשלם גמול לכל אויבי נפשינו, ברוך אתה ה', הנפרע לישראל מכל צריהם. רבא אמר רבא זאגט, הקל המושיע, מען דארף ענדיגן די ברכה ברוך אתה ה', הקל המושיע. איז אמר רב פפא, אויף דעם זאגט רב פפא, אז איך האב שוין דא צוויי שיטות ווי איך זאג עס, זאגט רב פפא הילכך נימרינהו לתרוייהו זאל מען ביידע זאגן, ברוך אתה ה', הנפרע לישראל מכל צריהם, הקל המושיע, כדי יוצא זיין ביידע שיטות, זאגט ער okay, ענדיג די ברכה טאקע מיט ביידע, און דאס איז טאקע די וועג ווי אונז מאכן מיר די ברכה. איז געשטאנען די משנה בשני בחמישי בשבת במנחה קורין שלושה, די משנה האט אונז געזאגט זאלסטו וויסן, הגם משה רבינו האט טאקע מתקן געווען מען דארף ליינען, מענטשן זאלן נישט אדורך גיין דריי טעג אן קיין תורה לערנען, האסטו מאנטאג, דאנערשטאג און שבת וואס מען ליינט, איז קומען עזרא האט צוגעלייגט שבת מיטאג, דאס הייסט שבת מנחה קריאה האט ער אויך צוגעלייגט, און אויך האט ער צוגעלייגט אז יעדע קריאה דארף זיין פון דריי מענטשן, ווי מיר קענען דאס, כהן לוי ישראל. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן בשני בחמישי בשבת במנחה קורין שלושה, רוף איך אויס דריי מענטשן. און אויף דעם זאגט די גמרא, הני שלושה כנגד מי, די דריי כנגד וואס איז דאס? איז אמר רב אסי זאגט רב אסי, כנגד תורה נביאים וכתובים. רבא אמר, רבא געבט א צווייטן פשט און ער זאגט כנגד כהנים לוויים וישראלים, אנדערע לערנען דאס מיינט פשוט כנגד. אנדערע זאגן ניין, איך דארף אויפרופן א כהן לוי וישראל, און פאר דעם האב איך איינגעטיילט דאס גאנצע ליינען, איך וויל רעפרעזענטן גאנץ כלל ישראל, טייל איך איין דעם ליינען צו כהן לוי וישראל. זאגט די גמרא ווייטער, אלא הא דתני רב שימי, אין פוחתין מי' פסוקים בבית הכנסת, ווען מען ליינט, מאנטאג, דאנערשטאג, שבת נאכמיטאג, איז גיי איך נישט האבן ווייניגער ווי צען פסוקים ווען איך ליין אין בית הכנסת. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וידבר עולה מן המנין, ווען איך האב א פסוק וואס הייבט זיך אן מיט וידבר ה' אל משה לאמור, און שפעטער נאך ניין פסוקים. דו וואלסט אפשר געמיינט, וידבר ה' אל משה לאמור איז נישט קיין פסוק וואס איז דא עפעס א לימוד דערפון, מען לערנט גארנישט פון דעם, עס איז פשוט די מציאות אז דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה. וואלט איך געמיינט אפשר די פסוק, דאס קען איך נישט מיטרעכענען, און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, א חלק פון די צען פסוקים, אז דו האסט א פסוק וידבר ה' אל משה לאמור, ס'איז פיין, דאס איז אויך א חלק פון די צען פסוקים. זאגט די גמרא הני עשרה כנגד מי, די צען פסוקים וואס מען ליינט דא אקעגן וואס איז דאס? אמר רבי יהושע בן לוי, כנגד עשרה בטלנין שבבית הכנסת. מען וויל זיך אייביג דערמאנען פון די עשרת פון עשרה בטלנים, די צען מענטשן וואס זענען געשטאנען בית הכנסת גרייט צו מאכן מנין, צו מאכן זיכער די פלאץ האט מנין, נאכדעם באשטייט די גאנצע תפילה, איז כדי דאס צו דערמאנען און זיין דאנקבאר פאר זיי, האט מען געמאכט א תקנה, לאמיר גיין ליינען צען פסוקים, וואס איז אקעגן די עשרה בטלנים און אזוי וועט מען אייביג געדענקען און זיין דאנקבאר צו די מענטשן. רב יוסף אמר רב יוסף זאגט כנגד עשרת הדיברות שנאמרו למשה בסיני. מען וויל דיך דערמאנען די מען גייט ליינען צען פסוקים, דערמאן דיך פון פון עשרת הדיברות, געדענק, נישט נאר וואס מען האט יעצט פארגעליינט דארפסטו האלטן, נאר גאנץ עשרת הדיברות, און אזוי זאלסטו אריינטראכטן און פארשטיין און ליגן אביסל מער אין תורה. רבי לוי אמר, אנדערע זענען דאס נישט גורס, אבער רבי לוי אמר כנגד עשרה הילולין, שאמר דוד בספר תהילים, אז דו גייט אדורך די לעצטע פינף קאפיטלעך פון תהילים, זעט מען צען מאל שטייט עס אין אנהייב מיטן סוף צוזאמען, דו ציילסט עס צוזאמען, שטייט דאס צען מאל דאס ווארט הללוקה. רבי יוחנן אמר, כנגד עשרה מאמרות שבהן נברא העולם, כנגד די צען מאמרות, מיט דורך דעם וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, צו געדענקען זאלסטו וויסן, מיט עשרה מאמרות האט מען טאקע באשאפן די וועלט, אבער יעצט שטייסטו דא אין די תורה זאלסטו וויסן, פארוואס באמת שטייט יעצט די וועלט, וואס איז די קיום פאר די וועלט, דאס איז נאר די תורה וואס דו האסט דא פאר דיך, און פאר דעם ליין איך די צען פסוקים צו זאגן זאלסטו וויסן די גאנצע עולם איז נאר מקיים בזכות התורה. פרעגט די גמרא הי נינהו, וואס זענען די צען ווערטער דא? וואס זענען די צען מאמרים? ויאמר דבראשית, אז דו גייסט דא אריינקוקן אין ספר בראשית, און דו גייסט פון אנהייב ביז צו שני, און דו ציילסט די אלע ויאמר'ס, כאילו ווען דער אייבערשטער האט עפעס געמאכט, קום איך אן צו הני תשעה הוו, קום איך דאך נאר אן צו ניין. פרעג איך דיר, דו זאגסט מיר בעשרה מאמרות, ווען איך צייל דא די ויאמר, זע איך למעשה נאר ניין. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, זאלסטו וויסן, בראשית נמי מאמר הוא. די ווארט בראשית, דאס הייסט ווען די תורה הייבט אן בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, דאס איז אויך דורך א מאמר, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, בדבר השם שמים נעשו ורוח פיו כל צבאם. איז בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, הימל און ערד, ווי איז דאס געמאכט געווארן? אויך מיט א רייד, אויך מיט א דיבור, ווי ס'שטייט אין פסוק, בדבר השם, דורך די ווערט פונעם אייבערשטן, דורך דעם שמים נעשו ורוח פיו כל צבאם, פון דעם זאלסטו וויסן, בראשית ברא אלקים, דאס איז אויך געווען דורך א מאמר, און פון דעם קום איך אן צו צען. אמר רבא זאגט רבא, ראשון שקרא ארבעה משובח, שני שקרא ארבעה משובח, שלישי שקרא ארבעה משובח. ס'הייסט אזוי, אונז האבן דאך דא צען פסוקים וואס מ'דארף פארליינען, א קריאה מאנטאג, דאנערשטאג, שבת, מנחה, האב איך דא דריי מענטשן וואס איך רוף אויף, אבער אונז האבן געזאגט מ'גייט דא ליינען צען פסוקים, סאו אויב גיי איך דא אויפטיילן דאס equal צו יעדעם איינעם, קום איך אויס, איך האב דריי מיט דריי און איינער גייט מיר דא ליינען פיר פסוקים. פיר, דריי, דריי קום איך אן צו צען. און אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, ראשון שקרא ארבעה, אין די אלטע צייטן פלעגט דאך דער מענטש, דער וואס האט געהאט עליה, פלעגט אליינס צוליינען, פלעגט ליינען די אין תורה. דאס הייסט דו האסט נישט געהאט קיין בעל קורא וואס האט פארגעליינט פאר יעדעם איינעם. דער מענטש מען האט דיך אויפגערופן, קומסטו צו צו די ספר תורה און דו גייסט ליינען. און אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, ראשון שקרא ארבעה, אז די ערשטע וואס דו האסט עולה געווען האסטו מחליט געווען, ווייסט וואס לאז מיך נעמען די פיר פסוקים, לאז מיך ליינען פיר פסוקים. זאלסטו וויסן דאס איז עפעס א זאך, משובח, ס'איז א גוטע זאך, עסטו האבן א זכות דורך דעם. זעלבע זאך איז אויך אויב דער ערשטער האט נישט געליינט נאר דער שני קרא ארבעה, ער זאגט כ'גיי עס נישט איבערלאזן פארן דריטן, זאלסטו וויסן משובח, ס'איז א גוטע זאך, ס'איז א זכות פאר דיך. שלישי שקרא ארבעה, אז דער דריטער האט געקענט ליינען, אוודאי משובח, ווייטער דאס איז א גוטע זאך, און פארשטייט זיך אז אויב ווילסטו סתם לייענען מער, דאס הייסט צו זאגן, לאמיר זאגן דער ערשטער האט שוין געליינט, און יעצט דער צווייטער האט נאר געליינט דריי און דער דריטער לאמיר זאגן ער וויל ליינען פיר, ער וויל לייענען אביסל ווייטער, ווייטער קען ער דאס טון, און הרי זה משובח. און אויף דעם ברענגט די גמרא יעצט א ראיה, ווי ווייס איך אז דער ערשטער ליינט פיר, א מעלה, דער מיטעלער ליינט פיר, אויך א מעלה, דער לעצטער ליינט פיר איז אויך א מעלה, ווי ווייס איך דאס? זאגט די גמרא איך וועל דיר ברענגען דריי ראיות. זאגט ער אזוי, ראשון שקרא ארבעה משובח, דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט, בשלוש קופות של שלש סאין תורמין את הלשכה. די מחצית השקל וואס כלל ישראל האט געגעבן, איז דאך געמאכט געווארן כדי מען זאל קענען קויפן פון דעם קרבנות ציבור. איז געווען א לשכה, דארט איז אריינגעגאנגען די גאנצע געלט, יעצט די חכמים אדער די כהנים וואס זענען געווען דארט אין טשארדזש, האבן געהאט אזעלכע דריי buckets, יעדע bucket איז געווען פון דריי סאה, וואס דאס איז צווישן אכט point two אדער fourteen point four liters אין volume, דאס הייסט ס'איז א גרויסע זאך וואס זיי האבן געהאט, מען האט דאס אנגעפילט, יעצט אויף דעם איז געשטאנען א' ב' ג', מען האט אנגעפילט פון די שקלים וואס זענען אריינגעקומען, כלי א', אנגעפילט כלי ב', אנגעפילט כלי ג', און מען האט אנגעהויבן צו נוצן דארטן, מען האט ערשט גענוצט כלי א', געקויפט קרבנות פון דארטן, שפעטער כלי ב', כלי ג', עס האט זיך געענדיגט, מען איז צוריק געגאנגען צו די לשכה, דריי מאל א יאר האט מען דאס געמאכט, נאכאמאל אנגעפילט אלע דריי, נאכאמאל אנגעהויבן נוצן א', ב', ג', און צום דריטן מאל נאכאמאל די זעלבע זאך, מען גייט אריין די לשכה, מען פילט אן דעם כלי, כלי א', כלי ב', כלי ג', און דורך די געלט האט מען געקויפט די קרבנות ציבור. דאס זאגט די גמרא דא, והיה כתוב עליהן א' ב' ג', לידע איזה מהן נתרמה ראשון, צו וויסן פון וועלכע האט מען דא ערשט תורם געווען די תרומה, דאס הייסט נישט תרומה, די מחצית השקל, דאס הייסט מען האט דא געהאט די גרויסע צימער פול מיט מחצית השקל, קום איך יעצט מיט מיין כלי, דאס איז כלי א' ווייל פון דעם גיי איך נוצן די ערשטע, להכיר ממנה ראשון צו מאכן זיכער, אה, דאס איז מיין כלי א', דאס גיי איך נוצן די ערשטע, שמצוה בראשון, ווייל די מצוה איז אייביג צו נוצן די ערשטע ערשט. זיכער די ערשטע האט עפעס א חשיבות, און פאר דעם זאגט ער, דו ערשטע ביסט געקומען, און דו ביסט געווען דער וואס האט געליינט פיר קריאות, פיר פסוקים, זאלסט וויסן הרי זה משובח, דאס איז עפעס א זכות פאר דיך וואס האט א חשיבות אין זיך. אמצעי שקרא ארבעה. אויב די מיטלערע, ער האט געליינט די פיר, ווי זע איך אז די מיטלערע האט אויך עפעס א מעלה, משובח? זאגט די גמרא יא, כ'על אויך אויפווייזן, דתניא, אל מול פני המנורה האירו, ווי מיר ווייסן די מנורה, איז דאך נאר געווען זעקס מיט זעקס, sorry, דריי מיט דריי און איינס אינמיטן. הייסט בעצם נאר געווען זיבן. זיבן לעכט. דריי פון איין זייט, דריי פון די אנדערע זייט און איינס אינמיטן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אל מול פני המנורה האירו, מלמד שמצדד פניהם כלפי נר מערבי. דאס הייסט מען האט אייביג אריינגעלייגט די לעכט, די גמרא נעמט עס אן לפי די שיטה אז די מנורה איז געשטאנען פון דרום צו צפון, און אויב אזוי כאילו איך האב דא פאר מיך די מנורה, איז האט מען געמאכט זיכער די נר מערבי וואס איז געווען אינמיטן, אז די זייטן קוקן צו די נר מערבי, און די אנדערע זייט קוקט אריין צו די נר מערבי. און דאס זאגט די גמרא שמצדד פניהם כלפי נר מערבי. אבער די נר מערבי די מיטלערע לעכט, איז געווען כלפי שכינה איז געווען צו מערב כנגד קדשי קדשים. ואמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן מכאן פון דא זעה איך שהאמצעי משובח, דער מיטלער האט עפעס א חשיבות, און פון דעם זאגט די גמרא דא אויך, אז אויב דער ערשטער האט נאכנישט געליינט קיין פיר פסוקים, ער האט נאר געליינט דריי פסוקים, און דו מיטלערע דו קענסט יעצט גיין ליינען פיר פסוקים, כאפ אריין נעם עס פאר דיך, הרי זה משובח, ס'האט א חשיבות אין זיך. ווי ווייס איך ואחרון שקרא ארבעה משובח, ווי ווייס איך דאס האט אויך א מעלה, מ'האט עס געלאזט פאר די לעצטע, אויף דעם זאגט די גמרא משום מעלין בקודש ולא מורידין. דערציילט די גמרא אז רב פפא איקלע לבי כנישתא דבי דאבי גובר, א נאמען פון א מענטש אדער א נאמען פון א פלאץ, ער איז אנגעקומען דארטן אין בית מדרש, וקרא ראשון ארבעה, און דער ערשטער האט טאקע געליינט פיר פסוקים, ושבחיה רב פפא, רב פפא האט אים געלויבט, אה, גוט האסטו געטון, ס'איז א מורא'דיגע זכות, דו נעמסט די פיר פסוקים, זאלסט וויסן ס'איז א חשיבות אין דעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן האט ער דאס געלויבט. איז געשטאנען די משנה אין פוחתין מהן ואין מוסיפין, קען נישט מאכן ווייניגער עליות, קען נישט מאכן מער עליות. און אויף דעם זאגט די גמרא תנא, הפותח מברך לפניה, אין די אלטע צייטן איז געווען אז דער וואס האט אנגעהויבן צו ליינען, ער האט געמאכט א ברכה פון פארדעם, דאס הייסט ער האט געמאכט די ערשטע ברכה, אשר בחר בנו, והחותם מברך לאחריה, און דער ביים סוף, דער געהאט די דריטע עליה, ער מאכט אשר נתן לנו. אבער זאגט די גמרא והאידנא, ביי היינטיגע צייטן דכולהו מברכי לפניה ולאחריה, היינט מאכט מען אנדערש, יעדער איינער זאגט א ברכה פון פארדעם און נאכדעם, פארוואס ווייל היינו טעמא דתקינו רבנן, ווייל גזירה משום הנכנסין ומשום היוצאין. מענטשן אריין און ארויס גיין אינמיטן, און זיי ווייסן נישט האט מען יא געמאכט האט מען נישט געמאכט, וואס איך זעה האט עליה און האט גארנישט געמאכט קיין ברכה פארדעם, אדער ער האט נישט געמאכט קיין ברכה נאכדעם, וועט ווערן אביסל צומישט, האט מען מתקן געווען ניין זאלסטו וויסן, יעדער איינער גייט דא מאכן א ברכה, און אויך סתם מענטשן וואס קומען נישט און זענען פארפעלן ווייל זיי זענען נישט געווען דארטן, זיי האבן שפעטער עליה און וועלן נישט קענען מוציא זיין, פארדעם זאלסטו וויסן יעדער איינער מאכט זיין אייגענע ברכה, און ווי מ'אונז טוהן מיר היינט, מען מאכט א ברכה קודם לכן און א ברכה לאחר מכן.